Rimchaksoa sakantikon ia video-na. Da·alde Ranikkolchi re·angenga, A·chikskarangko, Khasi Hills-o songdonggipa A·chikrangko grongna gita. Aro da·ode Shillong batbaemina Nongstoin rama, Mawsynramchi re·gipa ramaona sokahak. Aro bilongen ga·su man·jara, bilongen anga an·tangde da·ode kusi ong·enga, mainoba sal rakja aro sinaba sin·srikani gimin aro weather-ba bilongen su·ong·a, aram gisim dikdik dakpilemina. Da·o iano okke man·chakjani gimin mi cha·na gita neng·takenga aro na·simangna mesokana chingni rama re·anirangko. Bilongen biap ga·sua, balwaba ga·sua. Iara badia biapse, Mawsynram sokase mo? Mawsynraman ga·aka. Ga·su man·sara dakpile. Sinjolanga iade. Aro ia chiba, iano chinga sumbo re·baenga, aro a·brise. Ga·sujok. Angade da·ose ian first time ong·cheng ia. Aida bisam mitingo chi re·baa changsade nokoba bisam miting ong·ani gimin gualjok, da·o alama dal·kajokosa re·baemina bilongen ga·su man·chengjok. Rama mairokom, namaima? An·sengama ramade? Adventure. Baita kanta ibojok maisiama, Shillongoni nuna? Kanta 4 kapta batengjok ai. Ong·e nikamrikja kanta 4. Scenery ga·suani gimin ong·e nikpiljamo kanta 4-kode. Kanta sara gita nikpilang iade. Da·o ia Lower Buksara gittimo cha ring·na gita neng·taka. Aro ia chi bi·sarangba kal·grike rotokenga. Ding·ade apsan apsan dakaia Guwahati ming. Dud cha? Cream gnang pile. Da·o Ranikor Jadukata Bridge-o neng·takenga aro ia ang·kisangchi chi ga·sugipa. Aro paksachiba apsan daken. Chian ga·supilade. A few moments later. Konta 10-ming da·o chinga Guwahati-oni songrebaengaha ian biapona, chingni biap Bangliona, aro da·o sokgijahai da·o minit 30-mang nangkugenkon, aro mai baju soka agana gita man·kujawa. BSF-ni headquarter-kon ian, Border Security Force-ni ian, India aro Bangladesh border agajokona chinga da·ode border-kon, border rikam gita rama donggipa gita re·enga. ia A·chik songona. Aro ia gimikan A·chik songni rimchikenga chinga. Gimikan iba A·chik songan, A·chik songankon an·tangba gital ong·aniba ma·sija kema ka·aibojok. Da 5 baji soka, na·simangna soko video start ka·atna. Aro chingni re·bagimin ramarangko na·simang da·o niangbo, Shillongoni aro ianona kingking na·simangna mesokatna. Buringgrim sajokai iabade, ramade. Dakoba an·senga A·chik a·song. Ia gimikan A·chik a·song sajok. Telbea garikoba. Ramade bilongen apchangketa, na·simang nikna man·enga. Ian border, iara alarm dona kondira. Da·osa angade nikchenga biskang bisao ka unin. Ian India Bangladesh border, ia fencing ka·gipa. Ia dakoba sokkuja re·gipa songona. Aro da·ode Bangladeshko napakenga da·o chinga. First time Bangladesh a·songona napakeni chingba ong·enga. Aro ian gate under-osa next in the border, border-ni ning·osa. Rama namjani gimin da·ode dakboko re·enga. Da·o somaide maiba ong·jok. Somaide 6:22 gapenga. Ia nibo. Ia border-kode man·pakahakon. Ramade ga·suane, namja. Somaide, da·si agana gita somaide 6:22 gapenga, aro boksogipa biapona sokkuja, da·osa, da·o kilometer 5 ba 6-rang dongkugenkon. Da·o Bangladeshko napakemna re·baa, aro ga·sua ian first time Bangladesh a·songko napakemna re·chenggipa ong·a. Aro na·simangna mesokatenga, biaprangko bilongen ga·sua, a·brirang nina nitobea. Mongsongbate ramarangsa nambatja, aro ramako tarina gita nangchongmotenga. Da·o soko grongtaina. A few moments later. Da·o Nongsorana sokbaraha aro somaide da·o 7:30mang ong·enjok. Knalo A·chik, gimik A·chik, jean Khasi Hills-o songdongengachim pilak gimik tombi monganiko ong·atenga aro ia tombi monganio bak ra·na gita re·bapa. Da·o chinga Guwahationi 8:30 bajimango re·chakatbae ia Nongsora songona chinga da·o 7:30 bajimango sokba. Gimikmang konta 11 ba konta 10-ni ramarangko songrebaa. Gimin da·o neng·takchengna, sakantiko mitela ia video-ko nianganina aro knalni program-ni video na·simangba dingtang video nikna gita man·skagen.